barnu ceffylau. Fwy nag ond yr adran B. Mae'n fenyw sydd yn barnu pob adran. Mi oedd hi ynglwm â NPS yn sawl blwyddyn. Dwi'n meddwl bod hi'n gadeirydd. Gadeirydd, odi. Dwi'n siŵr os dwi'n parhau fod yn gadeirydd, ond yn sicr mi oedd hi llynedd. Odi, wir. Odi, mae Tweety yn rhoi digon nôl i'r byd ceffylau Cymraeg a byd ceffylau am bendant. O, dyma hi yn camu'r llinell. Yn newid rhyw fath o drefn gyda'r Stewart ac Tweety Nemo. Beirniad yr adran B. Ar fin dod i ben y nosbarth yr Ebolesi'n adferch tair mlwydd oed. Y wobr gyntaf yn y dosbarth i'r Ebolesi'n adfer tair mlwydd oed yn yr adran B i mynd i Richard Miller, Meirin Davies ac cyd berchenog Wendy Trimble, Australia, gyda Heniarth Arietta. Y march wrth gwrs tad hon, Heniarth Woodwind, bencampwr yma yn ôl yn 2014, ac allan ar gaseg Rhoson Anoushka. Yn ail i chi cael gwybod, mae Weste Valentina, dy berchnogaeth Mrs Jane Blackburn, ac yn drydydd. Yn drydydd yw Cadlan Valley Joe Dent. Stephanie Mansfield wedi cael sioe dda hefyd. Sioe dda iawn.